mes 18 premières années, d'avoir eu jamais un entretien d'1 heure avec mon père. Ses lettres étaient affectueuses, pleines de sentiments raisonnables et sensibles. Mais à peine étions-nous en présence l'un de l'autre qu'il y avait en lui quelque chose de contraint que je ne pouvais m'expliquer et qui réagissait sur moi de manière pénible. Je ne savais pas alors ce que c'était que la timidité, cette souffrance intérieure qui nous poursuit jusque dans l'âge le plus avancé, qui refoule sur notre cœur nos impressions les plus profondes, qui glace nos paroles, qui dénature dans notre bouche tout ce que nous essayons de dire et ne nous permet de nous exprimer que par des mots vagues ou une ironie plus ou moins amère. Comme si nous voulions nous venger sur nos sentiments mêmes de la douleur que nous éprouvons à ne pouvoir les faire connaître. Je ne savais pas que même avec son fils, mon père était timide. Et que souvent, après avoir attendu de moi quelques témoignages d'affection que sa froideur apparente semblait m'interdire, il me quittait, les yeux mouillés de larmes, et se plaignait à d'autres de ceux que je ne l'aimais pas. Monsieur le Président, je vous fais une lettre que vous lirez peut-être, si vous avez le temps. Je viens de recevoir mes papiers militaires pour partir à la guerre avant mercredi soir. Monsieur le Président, je ne veux pas la faire. Je ne suis pas sur terre pour tuer des pauvres gens. C'est pas pour vous fâcher. Il faut que je vous dise, ma décision est prise. Je m'en vais déserter. Depuis que je suis née, j'ai vu mourir mon père, j'ai vu partir mes frères et pleurer mes enfants. Ma mère a tant souffert qu'elle est dedans sa tombe. Il se moque des bombes et se moque des vers. Quand j'étais prisonnier, on m'a volé ma femme, on m'a volé mon âme et tout mon cher passé. Demain, de bon matin, je fermerai ma porte au nez des années mortes. J'irai sur les chemins. Je m'en dirai ma vie, de Bretagne en Provence, et je dirai aux gens. Refusez d'obéir, refusez de la faire, n'allez pas à la guerre, refusez de partir. S'il faut donner son sang, allez donner le vôtre. Vous êtes bon apôtre, Monsieur le Président. Si vous me poursuivez, prévenez vos gendarmes que je n'aurai pas d'armes et qu'ils pourront tirer. Mais vous n'avez que ce mot-là à la bouche, tous, depuis que je suis toute petite. Il fallait comprendre qu'on ne doit pas toucher à l'eau, à la belle eau fuyante et froide, parce que cela mouille les dalles, à la terre, parce que cela tache les robes. Il fallait comprendre qu'on ne doit pas manger tout à la fois, donner tout ce qu'on a dans ses poches aux mendiants que l'on rencontre. Courir dans le vent jusqu'à tomber par terre, boire quand on a chaud, se baigner quand il est trop tôt ou trop tard, mais pas juste quand on en a envie. Comprendre, toujours comprendre. Moi, je ne veux pas comprendre. Je comprendrai quand je serai vieille, si je deviens vieille. Tant que tu te souviennes des jours heureux où nous étions amis. En ce temps-là, la vie était plus belle et le soleil plus brillant qu'aujourd'hui. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Tu vois, je n'ai pas oublié. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Les souvenirs et les regrets aussi. Le vent du nord nous emporte.
dans la nuit froide de l'île. Tu vois, je n'ai pas oublié la chanson que tu chantais. C'est une chanson qui nous ressemble. Toi tu m'aimais et je t'aimais. Et nous vivions tous deux ensemble. Toi qui m'aimais, moi qui t'aimais. Et la vie sépare ceux qui s'aiment, tout doucement, sans faire de bruit. Et la mer efface sur le sable les pas des amants désunis. Les feuilles mortes se ramassent à la peine. Les souvenirs les retraits aussi. Mon amour silencieux et fidèle sourit toujours et remercie la vie. Je t'aimais tant. Comment veux-tu que je t'oublie? En ce temps-là, la vie était plus belle, le ciel plus brûlant qu'aujourd'hui. Je n'ai que faire des regrets. La chanson que tu chantais, toujours, toujours je l'entendais. Poète, c'est assez. Auprès d'une infidèle, quand ton illusion n'aurait duré qu'un jour, n'outrage pas ce jour lorsque tu parles d'elle. Si tu veux être aimé, respecte ton amour. Si l'effort est trop grand pour la faiblesse humaine de pardonner les maux qui nous viennent d'autrui, épargne-toi du moins le tourment de la haine. À défaut de pardon, laisse venir l'oubli. Les morts dorment en paix dans le sein de la terre. Ainsi doivent dormir nos sentiments éteints. Ces reliques du cœur ont aussi leur poussière. Sur leurs restes sacrés, ne portons pas les mains. Pourquoi, dans ce récit d'une vive souffrance, ne veux-tu voir qu'un rêve et qu'un amour trompé? Est-ce donc sans motif qu'agit la Providence? Et crois-tu donc distrait le Dieu qui t'a frappé? Le coup dont tu te plains t'a préservé peut-être, enfant, car c'est par là que ton cœur s'est ouvert. L'homme est un apprenti, la douleur est son maître, et nul ne se connaît tant qu'il n'a pas souffert. C'est une dure loi, mais une loi suprême, vieille comme le monde et la fatalité, qu'il nous faut du malheur recevoir le baptême, et qu'à ce triste prix, tout doit être acheté. Comment de votre mal vous sentez-vous remise? Fort bien. Et cette fièvre va bientôt quitter prise. Mes prières n'ont pas le mérite qu'il faut pour avoir attiré cette grâce d'en vous. Mais je n'ai fait au ciel nulle dévote instance qui n'ait eu pour objet votre convalescence. Votre zèle pour moi s'est trop inquiété. On ne peut trop chérir votre chère santé, et pour la rétablir, j'aurais donné la mienne. C'est poussé bien avant la charité chrétienne. Et je vous dois beaucoup pour toutes ces bontés. Je fais bien moins pour vous que vous ne méritez. J'ai voulu vous parler en secret d'une affaire. Et suis bien aise ici qu'aucun ne me déplaire. J'en suis ravi de même, mais sans doute il m'est doux, madame, de me voir seul à seul avec vous. C'est une occasion qu'au ciel j'ai demandée, sans que jusqu'à cette heure il m'ait accordé. Pour moi, ce que je veux, c'est un mot d'entretien où tout votre cœur s'ouvre et ne me cache rien. Et je ne veux aussi, pour grâce singulière, qu'au montrer à vos yeux mon âme tout entière, et vous faire serment que les bruits que j'ai faits des visites qu'ici reçoivent vos attraits ne sont pas envers vous l'effet d'aucune haine, mais plutôt d'un transport de zèle qui m'entraîne et d'un pur mouvement. Je le crois bien aussi et crois que mon salut vous porte ce souci. Oui, madame, sans doute, et ma ferveur est telle. Oh, vous me serrez trop. C'est par excès de zèle de vous faire autre mal, je n'eus jamais dessein. J'aurais bien plutôt... Mais que fait là votre main? Je tâte votre habit d'étoffe ennuyeuses.